Bilonia Vidyapith Mini Stadium o luajijak South Tripura Hangkor Beremni Bharat ha kotorjakmani pandao bana tisaka Montri Shukla Charan Noatia. Kaiser Plateau ni phasingtwi salami yachakha Montri Shukla Charan Noatia. পেছনে প্যারেডে যারা রয়েছে, ওনাদের অসুবিধা হয়। রয়েছে senior NCC platoon commander দায়িত্বে রয়েছেন under officer mister বিধান মগ। নাম্বার 6 প্লাটুনে রয়েছে junior NCC platoon কমান্ডারের দায়িত্বে রয়েছেন মিস্টার শুভ্রজিৎ দে। Tini hai salono 1947 bisini 15 August salmario British rokni yakni yokmung manmani Bharat hakotorni lukurok. Aboni bagwi bisi burum burumno o salno yokmung manmani sal hwnwi yachago hakotorni joto lukurok. Bisi burumni hai khe sangrong salo South Tripura hangkorni saktharmung bai Bilonia Vidyapith Mini Stadium o luajijakha hangkor beremni Bharat hakotor yokmani panda. Aro Bharat hakotorni bana tisaka Montri Shukla Charan Noatia. Aboni yagulo nukhung kwrwi malkhung bai khe parade thwngnairokno berai naikha montri. Aboni yagulo Kaichar Plateau ni phasingtwi salami yachakha Montri Shukla Charan Noatia. নারী অধিকার সুনিশ্চিত করতে দেশের সরকার আন্তরিকভাবে কাজ করে। কেন্দ্রীয় সরকারের জনকল্যাণমুখী কর্মকাণ্ডের সফল রূপায়ণের পাশাপাশি ত্রিপুরা সরকার রাজ্য মানুষের কল্যাণের বহুমুখী সিদ্ধান্ত নিয়ে ত্রিপুরাকে এক মডেল রাজ্য তথা সমৃদ্ধিশালী ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে কাজ করে যাচ্ছে। তাই রাজ্য সরকার কৃষকদের স্বার্থে রক্ষা, কৃষকদের কাছ থেকে সহায়ক মূল্য ধান ক্রয় করছে। পাশাপাশি কৃষকদের আধুনিক চাষবাসের পরামর্শ ও দক্ষ করে তোলার জন্য রাজ্য কৃষি প্রধান এলাকা গড়ে উঠেছে কৃষক বন্ধু ক্লাব। সেচ ব্যবস্থা উন্নয়নে রাজ্য সরকার সচেষ্ট করছে। ত্রিপুরা বাঁশ চাষের যে বিরাট সম্ভাবনা রয়েছে, তাকে লক্ষ্য রেখে ত্রিপুরা বাঁশের উৎপাদন বৃদ্ধি করার জন্য এক বৃহৎ পরিকল্পনা নিয়ে এগোচ্ছে সরকার। সরকারের এই সকল কর্মজ্ঞানে ফল সফল রূপায়ণ সকল অংশের মানুষের সহযোগিতা ছাড়া সম্ভব নয়। তাই সরকারের কাজে আপনাদের সহযোগিতা প্রার্থনা। Pandani paithago parade khlai kwplai wngnai tei mohori twimani khoroksa borokno mwthangwi tubunai Susanto Bhattacharjano yapharjakha borom tei sokat. অসাধারণ। সদর জন্য একটা হাততালি হোক। Bureau Report, Chini Khorang.